Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hás gorí fottí team leader báiyaindóre hoó zar, ziyán niki sóbi tulíya maiyafuar, íba kaim cúllor maiyafua íba dóra diyé hoó diya. Oin ziyán dórer, híyanor mazé maiyafua íba dóra diyé de bóle hoóina. Fottí báiyainde maiyafua íbar sóbigán soó, share goró agagura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mingiri MKZ Group 5 or tamam musharikin beggúnore salam ar dua. Tai Cóful Hára oin dóijje zoli giyói, ehón oin nippé yián hoór hóborot. Tai éçe CIC r fosíndha háttú ziyán bolok accíl yián guñça giyói. Éçe madrasa, hefzahana ziín accíl iín giyói. Baki añár bái Moloi Cómsul Huda, ítarar górot giyói, ítara aijjó éte, ítarare kol gorí yó nofarí. Te ítara hoddúrot aijjó yíanor hóbor tuwai nofair. Baade Moloi Sale tara tuwar, aijjó ítara yó hóbor nofar. Añára yó kol gorí yó entú lot nofair. Baki éte oin loiyóre tará hoddúr dur accíl hísabe córi zaigói faijjé. Hoddúrot giyói yián hoói nofarí, baki aró añárar decótte becótte zun asón beggún, hon hókiya giyói hoói nofarí, beggúne dua goró, Allah taala beggúnore sóhi salamote raké fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añár Adisa huzur mati accíl de házar. Moloi Sale talar kemp ín fuijjé niki? Te Nawan sáb tará kintu fuijjé de fúnilam. Te fuain suain hono fuijjé duijjé ne, hono hóbor faiyó ne? Ar kemp hoón fuijjé, ki ekkán fuijjé de naki aró beci fuijjé lagatar? Iín ki age zen maincé diyé lendila diyé de naki góttu nizor góttu dóijje de en hono hóbor asé ne onottún? Zana táile ke hoiba deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, tumma alhamdulillah, añí nize aram así. Acá gorí añár ulamaye hazarat ókkolor group or mazé beggún zedún ulamaye hazarat ókkol asé beggún asé, añár salam. Tóile asé, ehón añára asé, ze sulam mazé asé, Cóful Hára zoler sulam mazé asé, añára entú bála háttú aiyír. Toi said de asé Moloi Cómsul Hudar ei madrasa yián ekkána ekkána ei bazaiya zoler de dekír. Toi Moloi añára de asé ede bas gorí aiyír de, ede asé añára hono lami sai no fari, añárattú beci pecman laiggé. Toi alhamdulillah nize baze añí nize baze dekkí de. Ei yián to Cóful Hárar yián zoler de yián dekkí, baade asé alhamdulillah toi añí Moloi Cómsul Hudar gór ekkána baki asé de hísabe de Moloi Cómsul Hudar neeli faijjé de óibo. Baki ruçor de asé dunú kule zengila gorí manúic de thalaiye de asé, añí de kúb kéyal gorí saiyí no fai, lon no fai. Te acá gorí ene alhamdulillah mal dol zodi kessú gilé de asé, Allah de asé jani salame beggúnore basai rakí buli acá gorí. Te onora ekkana dua goríba, hotá añára de asé aijjó górot gúm zai farir, fuijjí ain loi de asé, hotá de asé tará en tái no far de, enolla buli beca beci dua gorá foribó. Toi etolla buli de asé onorare hóbor hoi dir. Toi alhamdulillah, toi ekkana zedún niki de asé besara óiye goi, tará beggún de asé, Allah de asé tarare ekkana hefazot goríballa buli dua goríba báiyain. Kiyá aijja ítaralla musibot, háli añáralla musibot, foru ítaralla musibot, beggún ekku dhoilla añárar fuijjí beggún báiyain. Tóile beggún de asé, añára beggúnolla de ílla de asé musibot foijjé, ítaralla dua goijjum. Honikka de asé dilor mazé kúci no ainnum, kiyá musibot hodin de asé, ek báittú óile ar báittú gom hóari gorá foribó, sinta gorá foribó, baade dua gorá foribó ítaralla. Toi nize sóge dilam de, baade asé Cóful Hára yián de asé, yián to, yián zoli zargói de yián de bedilam, añára yián to bas gorí aiyí de. Toi alhamdulillah, Allah taala beggúnore háir gorouk, Allah taala tarar, óito fare Allah taala tarar guná maf goríballa mucahid óibo, Allah taala torfóttun de asé yián emtihan aiccé de óibo. Toi Allah de asé tarare sobor ata goríballa de asé Allah ettún dua goríba. Toi nizor fuijjí aindor mal doulotor de asé hefazotolla buli dua goríba. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abes Yakunure fusár loila de añí eçe gór furafuri zamela ikká fún, ikká fún, ikká fún, ikká dua din mazé juab di no fari. Toi giyé dua, Moloi Sale tara óilde Zamtoli. Íba dure, toi ítara óilde Cóful Zamtoli hoilé 1 mail tui dure asó. Toi ene honokkán Moloi Sale tara thík asé. Eçé ítarar modrasa gór duar ín furi giyói. Te ehón ya Moloi Sale loi kol gorí ya 9ta 20 minit, 7 minit óiye, ehón kol goijjí ya. Nan sáb loi kol goijjí, te ítara duizone ekku dót óiye. Te Te madrasa mazé honó bitta nuwádda horí faribálla terfal turfal diyé bóle, fulicottú na armittú. Te ín loi yar atiya ítara terfal turfal sani di féler. Te baki gór duarottú dói tarar jani nuksan no, mali gagan loi duñr diyé de endilla eriya. Te ede aró kessú giyé de, ítarar mazé uzer fuar óuro guccí aiccé, ítaralla hána fani barer bóle. Hána fani baijjé, etukkunor mazé uin ai ítarar górot zaf diyé, yíantu beggún duñr diyé de. Te ítara ke mani gar hoor gín loi neli zaigói faijjé, yián hoiyé de, ehón hoiyé de. Te dua goriba deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nazerin, aijja roibar, Novemboror 9 tarík, aijjar hóbor. Bangladecor Rohingya refugee camp Shofiullah Hádar 16 nombor kemor moidde Bangladecor cómot dinor 4:30 baze ze oin dóijje, e befare kissú kilip ól, hóbor ól yar mazé ana giyé, yar age tula giyé. Tó hás gorí ze maiyafua uggwáre dahár, e befare ekkán oloidda kilip aiccé, yíanor hoddúr sóhi ba golot yían zana no za, tarforó jinis yían onorar sámne raká giyé hóbor, hóbor hísabe. Hás gorí e hotá hoiddé ziyán yar hóboror sáñte onorar sámne ze vidiyo solai dira, ei vidiyo yían óilde Madrasa Darul Kuran Shofiullah Háda, ze madrasa añárar Maulana morhum Muzaffar sáb rahmatullah alaihir sáhebzada Maulana Shamsul Huda sábor zere nigranir moidde sole de ekkán madrasa, ziyáno furi giyé de yíanor hóbor fa zar. Hoek din age jolsa óiye de, inor vidiyo onorar sámne táke tofsili toror onora zani faro fán, onorar sámne e hotálla vidiyo yían tuliyóre hotá rakír. Honíkkattú zodi e dini mosjid, madrasa, hás gorí añára Bangladec kemp ólor befare zará zani, ítara beci bála gorí zane deki. Rohingya kemp zedin zeçé asé, eçé fottek zagar moidde iskul wagaira hoilé ba zedin sentar óibo, ín beggúnolla cúzuk cúbida táke. Illa madrasa edde hefzahánalla. Madrasa edde hefzahánalla añára házaro eçé manúic táke de, ítarar befare tara tara hoit fari, tara gór kereyar nai ba racon fati fa. Kintu mosjid, madrasa, hefzhána ziín sola foré, íin Rohingya kemp zeéñtte lóti óiye, éeñtte lóti íinor cúzuk cúbida no táke, bolke íin bon gorónor forikolfona sole. Te e hotálla ekkán dini zimmadari hísabe aññí fottek zonoré e hotár dorhás goijjóm de ki añár odiyo, vidiyo zará fúnon ítarar hañsé, yían dini ekkán ham, yíanor moidde duniyair Yohúdi Kiristan zará kempor nigerani gorér, ítarattú iínor háir hoóir moidde kissú faa zaibo buli acá gorá no za, cótkara 99 bák honó acá no táke. Etolla honó ahle háir hózorat táile zaráre Allah toufik diyé zasai basai gorí baade onora zodi munasib buzón de óile ei madrasar proti kissú doyacil óiban, rahám koramor nozore saiban buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.